Danso, ŋa i kontoŋ baake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naso Akhyar, ŋa ali kontoŋ baake, ŋa ali ziyaare, ŋa ali kontoŋ ali toolu la, ŋa ali kontoŋ wolu la. Moo wo moo be waatoo miŋ kono, aniŋ i tara dinkira, m be a fo la ali ye assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Faamoo keta, a maŋ ke ɲinoo ti, a maŋ ke kuudoo ti, bulumutoo ɲiŋ keeɲaa le mu aniŋ alihaaloo ɲiŋ laaɲaa. Yoo, bii n naata ka diyaamu, m be diyaamu la domandiŋ doroŋ, miŋ na a be tara dendiŋ moolu la minnu ye a loŋ ko miŋ ko, wolu ka i faŋ dundi arijana le, ka i tanoolu dundi jahannama, kaatu m be a fo la wo le ɲaama. Bayiri bee ye a faŋ katandi arijana diŋo la, bee ye a tanoo ke jahannama diŋo ti. A jaahaloo warata le. Yoo, miŋ mu alihaaloo ti bii, alihaaloolu be siyaariŋ m bulu le, n ɲanta ka miŋ diyaamu. Ali duwaa n ye fo n na waatoo, n na schedule ye faliŋ, because waatoo ɲiŋ keeɲaa. Niŋ wo nte, hani i la maliyaŋo miŋ ye beeyaŋo muta ka a daa kara, i ka wolu la kuwolu nakindi mooroolu la ka a fenkendi. Moo jamaa la reportoo dii n na, but waatoo te m bulu, wo le mu problemoo ti. Ŋa duŋ ŋa haka boyindoo ka wo la. Ala ali hakoo boyindi ɲoo karoo la baake. Yoo, n lafita ka diyaamu miŋ na bii, a be tara dendiŋ kuu fula fo saba. Bari, a si ke noo a bee te diyaamu noo la. Miŋ ye a tinna a bee te diyaamu noo la, waatoo ɲiŋ miŋ be m bulu, wo le mu fo n fanaŋ se relax domandiŋ. Haa, wo mu n na problemoo ti baake nak. Alamaa Ala ye a bee sooneeyaa. Yoo, kana ali la time o waste foloo. N lafita ka diyaamu miŋ na, audio doo loŋ fo, miŋ ke wo doo la, a ko a be diyaamu kaŋ iskaatoo le kono. A maŋ tara diyaamu kaŋ, a ye ntolu toobulandi a la kuwo kono, miŋ keta Nasoro Akhyar ti, bari a be diyaamu kaŋ Abu Mukbil le la kuwo la. I ye a loŋ Abu Mukbil, i maŋ haaɲi wo ɲaa, i ɲanta ka i tiliŋ ne. Ok, ka a la audio player, n lafita ka miŋ laa wo le kaŋ, aniŋ ustaasoo doo le fanaŋ ye fo a faŋ na baŋ, a ye kutuboo le ke, because m maŋ a too loŋ. Ŋa wo la kutuboo soto le. Wo fanaŋ kutuboo ɲiŋ janfabaata le. Wo fanaŋ be ceebuu ɲiŋ lelu maakaŋ, aniŋ Umar Faaba Jiite ɲolu, aniŋ mooroolu. So, ka diyaamoo karoo la. I ye a loŋ nte, i keta moo wo moo ti, maadaama i lafita ka mooriyaa la kuwolu le duŋ ɲoo kono, n be i maa la le. I lafita ka suufiyaa le duŋ ɲoo kono, n be i maa la le, n na hakkiloo daŋ. Yoo, bari n si ate la kumoo ɲiŋ lamoyi, a be miŋ fo kaŋ, i la isikaatoo kono. N be a piransa la le ŋa tambi, miŋ mu soobeyaa ti faŋ, miŋ ye n sii jaŋ, ŋa naa duŋ wo kono. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iskaatul Jam'u Naabih, ŋa moolu bee kontoŋ, wo koolaa ŋa moo bee tentu, kee niŋ baara. Abu Sam, m be i kontoŋ na, m be i tentu la, ka i jayi i la ɲiŋ koyindiroo la miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata. Yoo, komeŋ tuma wo tuma, waati doolu ka faamu a lamoyiroo la. Tambihoo doolu si naa maarii i maŋ a lamoyi, bari bituŋ niŋ waati niŋ waati hakkilidaŋ doolu ka ke. Wo ka kummaayaa. Yoo, komeŋ Abu Sama ye a fo ɲaameŋ, n na baadimmaa Cheikh Ibrahim Khalil Mane, a ye feŋo doolu jindi, so jere naata a fo a ye delete. Yoo, a doomaata a si doo jaakali, muŋ naa a ko a ye delete. Yoo, a doomaari be diyaamu kaŋ meŋ na kummaayaata. Meŋ be jee, Abu Sama ye a fo ɲaameŋ, ka a seenandi doroŋ, wo lemu Abu Mukbil, komeŋ a doomaata a maŋ nukuŋ moo jamaa la mennu ye a loŋ ko i be ɲiŋ majumuo to jaŋ, sikeno mennu be jaŋ, i bee si a la kuwo kalamuta. Ko ate fanaŋ mu afaŋ summoo doolu ti, miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ niŋ a la kafoo moolu le la balaa moolu lemu. Bari bituŋ badalan puru itelu ye ɲaatiliŋ bidaŋ dunkewolu la, ka fusu niŋ a la balaa moolu, Rawdatul Majalis, aniŋ suufiyolu mennu ye a loŋ i ka moolu kumandi fulankafuyaa niŋ a noonoolu le kaŋ. Walla i ye ɲaatiliŋ moolu la mennu ye a loŋ ko wolu be tiɲaaroo la bankoo ɲaa kaŋ. Badalan puru itelu ye wo ke, itelu maŋ naa, i naata i ɲaatiliŋ mashayikholu le la, na Gambia rumuzu da'wa salafiya, da'wa sunniya, haddith wala haraj. Wo rumuzoolu niŋ wo keebaalu mennu ye a loŋ ntolu la wuluwo ye tara i be da'wa kono. Na ɲaafanoolu ye tara i be a kaŋ, i ye siloolu yitandi, na ɲiŋ karandi kuwolu ke. Ate niŋ a la kafumoolu naata i ɲaatiliŋ wolu le la, ka i neŋ ka kuma jawoolu fo i ma tuma wo tuma. Yoo, iskaatoo naata kuwo ɲiŋ dirasa biriŋ, ka a je ko ɲanta muŋ ne ke la fo ka i muwajaha baŋ. Walla fo ka itolu tu teŋ, ka i tu wo dooyaamoo kono, itolu tara wo dooyaamoo kaŋ ne i kalamuta. Yoo, moolu feŋ baa naata kambeŋ meŋ to, wo le ɲinti ko ka i tu jee teŋ doroŋ. A si moo jusoo dimi waati doolu, doo si a fo ko i ka bula mashayikholu le ke ne, ka ɲiŋ ke, ka ɲiŋ ke, ɲanta i maamandi la. Yoo, wo keta doolu la miiroo ti, bari bituŋ, moolu feŋ baa kambenta meŋ to, wo lemu ka i tu jee. Baawo muŋ ne ye a tinna, itolu be lafiriŋ meŋ na, wo lemu moolu si i fanaalu kalamuta. Moolu si i fanaalu kalamuta. Yoo, i la wo hadafoo ɲiŋ puru ntolu kana wo tahqiqi, wo le ye a tinna moolu feŋ baa naata a je ko ka i la kuwo ɲiŋ tu jee laa. Yoo, baawo niŋ i ko kaari Abu Mukbil raddu, hani meŋ maŋ a loŋ a be a fo la jumaa le Abu Mukbil ti. Yoo, i be taa Rawdatul Majalis la wo maɲama feŋolu mennu be Facebook, meŋ tolaa Nasrul Akhyar la, Nasrul Ashrar. Waati doolu i ka a je le audiolu ke jee ka a fo ko Gambia wahabiyolu niŋ salafiyolu lelu be ɲoo la. Baawo muŋ ne ye a tinna, niŋ i ye a moyi moo kiliŋ ka itolu jaabi, i ka a fo le, saayiŋ i dammaŋolu le be ɲoo la. Bal hani sila doo Kawus la audio a ye a bondi, a ko Abu Mukbil faŋ ko teŋ na ko kaari Cheikh Umar teŋ. Almuhim, maŋ lafi ka wolu bee naati naŋ, bari puru ka kuwo ɲiŋ seneyandi, wo le be jee. A maŋ ke ko ajizoo le be jee, ka a je ko Abu Mukbil, n silanta le ka a maa, i maa walla n to kuu koteŋ hani. Niŋ pareeta i kamma ŋa a loŋ janniŋ lookuŋ kiliŋ, a doobaa to i be loo dulaa loŋ na. Bari bituŋ komeŋ puru itolu be wo le kuwo to, puru moolu si i fanaalu maa, i maŋ a soto noo. Niŋ meŋ ka muta baake, i be a je la komanto domandiŋ Abubakar Baro, jazahullahu khairan. Moo ye a maa, a kumandi ka a ɲininkaa kuwo doolu la. A be nasiha le ke ka meŋ hani itolu to fo. Bari biriŋ wo audio futata doroŋ itolu maamanta, i jamaa baalu, i maamanta. Baawo i be lafiriŋ wo le la. Moo si i raddu, i fanaalu ye i raddu, i ye i raddu, i ye i raddu. Kuwolu si tara ali teema. Bari bituŋ itelu tara deyiriŋ teŋ dooyaa kono. Banku kaŋ faŋ fo i be jee, fo i be jee, fo i ti jee moo buka a kalamuta. Ŋa i tu jee, itelu tara alhaaloo ɲiŋ kono jee. Yoo, wo lemu domandiŋ ti meŋ ye a loŋ ko lafita a lafaa la Abu Sama la kumoo ɲiŋ kaŋ. Jazakumullahu khairan wa baraka. Yoo, a ko Abu Sama la, i la ɲiŋ Abu toolu, nte maŋ a loŋ ɲaadiŋ. Bari a ka kumoo ɲiŋ ka domandiŋ fo a la kumoo to. A ko, puru Abu Mukbil niŋ a la moolu ye ɲaatiliŋ suufiyolu la walla mooroolu la, aniŋ Rawdul Majalis, ka i ɲaatiliŋ Rawdul Majalis la, wolu minnu ka moolu kumandi fulankafoolu kaŋ. N maŋ a loŋ fo ka nte kundiŋo Gambia, ali ye a je le moolu minnu ye a loŋ ko tawhiidoo be Gambia, moolu ka moolu kumandi fulankafoo kaŋ baŋ? Nte maŋ a je. Jaŋ a be faniyaa le fo kaŋ, a be moolu tuuma kaŋ feŋ na. A ka miŋ fo ko moolu, a maŋ ke kuu maŋ silaŋ Abu Mukbil la, niŋ a tara i pareeta a kamma lookuŋ kiliŋ. Oba i be loo dulaa loŋ ne, niŋ a tara wo mu tooɲaa ti, haa. Wahabiyalu ɲinnu buka moo tu jee. Bari niŋ i ye a je, a ka miŋ fo wo le, niŋ i ye a je i maŋ Abu Mukbil maa, i maŋ haaɲi ɲaa. Because a ye i la karamoolu la kulloo le loŋ. Abu Mukbil ye a koyindi i ma le ko i la karamoo. Nte maŋ tara Abu Mukbil faasaa la, because kuu jamaa be jee n na waalita jee le. Niŋ a tara nte kundiŋo la Abu Mukbil ye Rawdatul Majalis le attaque, ali be n na maakaŋo moyi la, because n te sila la a la. Hani a la baayi siini miŋ mara seneyaata n taa ti. Soko itelu minnu fee, i niŋ a ye kiliŋo le karaŋ. Plus i niŋ Abu Mukbil bee taata madarasoo le to. Ok, Abu Mukbil ko i la ustaasolu be jee minnu niŋ musoolu ka i kuu, i maŋ i futuu. Niŋ i maŋ lafi wo kulloo le waaɲaa, wo to i be Abu Mukbil tu la jee le. Aniŋ miŋ fanaŋ mu kuwo ɲiŋ bee kuŋo ti, wo le mu komiŋ ko, i ka miŋ fo lookuŋ kiliŋ, i la wo mu faniyaa le, i la iskaatoo loo saayiŋ sanji 4 jaŋ, m be wo le kono teŋ, niŋ a maŋ timma faŋ. I ko Baa Kawusu fo fanaŋ ye a loo miŋ ke ko lookuŋ kiliŋ i be a deyindi la. Hani saayiŋ. Minnu mu wo kirikirilaa foloo, Umar Minta wolu le. Wolu bee ye daa soroŋ ne bii. Wo Umar Minta la moo foloo miŋ ye nte Lamin Dampaa neŋ. Wo to nte maŋ duŋ i la ɲiŋ ɲoo saboo fenkoo kono. M be yaamaroo le dii kaŋ dammaa, ka finti kaŋ ne m bala firiŋ kono. Bari bii nte be diyaamu kaŋ ate le. Itelu minnu be ka ɲiŋ telebtele, i ka a moyi moo wo moo la ka a fo ko bii le be diyaa la m bulu walla saama le m be ɲiŋ fo la teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ, a be deyi kuwo le to. Because muŋ ne, ali ko ali mu kewolu le ti, moolu wolu mu kewolu le ti de, moolu ye wo loŋ ne, alitolu taa moo loŋ. Bari ali ko kewolu le mu ali, moolu duŋ mu kewolu le ti. Ali te feŋ noo la moolu maŋ miŋ noo. Ali maŋ feŋ karaŋ moolu nene maŋ miŋ karaŋ. So, muŋ ne mu ali la problemoo ti? So, i maŋ a je ate, a maŋ Abu Mukbil kuwo miŋ ye a dundi, a maŋ wo fo noo de. Fo a si duŋ ka Rawdatul Majalis ke kajafi, ka Nasru Akhyar kajafi. I ye a loŋ Nasru Akhyar ka wo too faliŋ, ali te wo faliŋ noo la. Muŋ ne keta? Because Nasru Akhyar moo kuulondiŋolu le ye a loo. Kabiriŋ atelu ka ali la iskaatoo loo, kuulonbaloolu le ye ali ɲaatonkayaa. Wo le ye a tinna ali la iskaatoo too ka a fo iskaatul jarhi naabi, wo le be ali maluliŋ, a be ali fitiiriŋ pour ka a faliŋ, wo le be ali kono, ali maŋ a loŋ ali be a faliŋ na ɲaamiŋ. Saayiŋ moolu ye a fo ali la too faŋo dammaa mu kulubaliyaa too le ti. Wo too be ali fitiiriŋ, ali lafita ka Nasru Akhyar faliŋ. Duniyaa bee ye Nasru Akhyar loŋ, Nasru Akhyar la too faliŋ noo. Bii m be kuloo la kaŋ de, wo le ye a tinna bii n siita duuma, pour diyaamoo si diyaa. So, wo to ali ka ɲiŋ miŋ be tafal tafal ka moolu fenke jana, ka moolu maa jana, ali i daha a la. A maŋ ali samba dulaa to. Wo bi naa ko i la kuwo kono, miŋ fanaŋ ye ali la Umar Jiite wolu dooyaa, Kemo Fati wolu, ka mooroolu dooyaa, ka ali bee kafu ɲoo, wo fanaŋ niŋ alitolu niŋ ntolu maŋ tara kuu kiliŋ, a bala fo a warata. Ndeysaan. Bari, niŋ a tara tooɲaa, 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 ali ka miŋ fo, n ŋa i la doo moyi, wo ko a ka Abu Mukbil le, nte ŋa a miira a be diyaamu la a niŋ londoolu la. Bari a ka diyaamu la, wo ye kuma foloo foloo, a la kumoo foloo faŋ, a tiɲaa wo le to. I si a loŋ wo maŋ diyaamu noo. A ko, itelu la keebaalu ye i la waatoo tiɲaa ka i karandi. Ali i lamoyi de. Saayiŋ keebaa miŋ ye a la waatoo tiɲaa ite karandi, i da keebaa ka i karandi miŋ na, a maŋ wo le loŋ. Wo a ka ite miŋ karandi, ite le mu beŋo ti, i buka feŋ taa noo. So waatoo ɲiŋ a tiɲaata le. Bari niŋ i ko n na keebaalu ye i la waatoo taa i ye n karandi. I ye a loŋ i maŋ Mandinka kaŋo faŋo moyi, n ka ɲiŋ ne fo ali ye. Ate la kumoo start naa le fo, a ko keebaalu ye waatoo tiɲaa ka itelu karandi. Kabiriŋ i ye i la waatoo tiɲaa ka itelu karandi, itelu la karaŋ feŋo i ye miŋ karaŋ, i maŋ a nafaa loŋ, i maŋ a loŋ i ka miŋ karaŋ, woto keebaalu ka i karandi miŋ ne, i maŋ a loŋ. Kumoo ka moyi le, ali maŋ kaŋo moyi, n ko ali ye sii ŋa ali karandi Mandinka kaŋo la foloo. Araabu kaŋo niŋ ali te ɲoo samba la wo la, n ko n te maŋ wo moyi de. Bari ali sii ŋa ali karandi Mandinka kaŋo la foloo. Ali ye naa diyaamu diinoo la karoo la, because i maŋ Mandinka kaŋo moyi. A ko fanaŋ a la kumoo kono wo moo kiliŋo de miŋ ko a ka Abu Mukbil le fenke, ate ka duŋ wo la mankutoolu le kono, aniŋ musoolu be teŋ ne, a naata Tallinding Arabic School teŋ ne, a dunta feŋ teŋ. Ite ko ka diyaamu sunnoo la, wo le mu sunnoo ti. Wo le mu sunnoo ti. A ko Ala ko, komi Umaru wo le ɲiiɲaa miŋ fo a ye, a lafita ka wo le sembentindi Ala la. A ko Ala ko n dammaalu teema fisamanteeyaa, n kana ɲina wo la. Bari saayiŋ n lafita a fo la Alkuraanoo kono mintoolu ye fo, Ala be a fo kaŋ daameŋ, ali dammaalu teema, ali la fisamanteeyaa, ali la kendeyaa moo fo de. A fo teŋ de a ko fisamanteeyaa. Saayiŋ ali dammaalu teema fisamanteeyaa, ali kana ɲina wo la. Walla ali kana wo kuwo ɲiŋ dooyandi. Saayiŋ Ala ye wo fo mintoo le? Soora jumaa, aaya jumaa? I ye a loŋ ntelu maŋ Alkuraani tanka, ali bee ye wo loŋ. Yoo, soora jumaa, aaya jumaa, a ye n maakoyi wo to. So, n si duŋ ali ye kuwo ɲiŋ kono doroŋ. Miŋ ye a loŋ ko wo le n duŋ diyaamoo la bii, because audio miŋ 51 minutes le, n te a bee play noo la, bari n be pointoo daameŋ play la, wo le mu pointoo ti miŋ ye a loŋ komiŋ ko a be dendiŋ a la moolu maalu la miŋ be wahabiyaalu ti, Kemo Fati ɲolu, Kebu Caamu ɲolu, Umar Faba Jiite ɲolu. A dunta ka Alfa doo maa jee fanaŋ, Tarawale, a ye wo fanaŋ maa jee. Bari a bala fo a warata le. Bari n si duŋ ka play domandiŋ doroŋ. Fihi nifaq, barakallahu fikum. Miŋ ye a tinna miŋ be i to, i buka wo koyindi moo la, i ka miŋ tandi a la, wo le mu kayiroo ti, a ye a tara i la baatinoo, fihi sharr wal iyadhu billah. Hada yadullu ala nifaq wal iyadhu billah. ومن منهج أهل السنة والجماعة هجر المبتدعة، ومن أضرار مجالسة أهل الأهواء خداع العامة بهم. Niidiyaa duŋ kewolu, keesiɲooyaa, toorali kuwolu miŋ be wo to koteke, karambaloolu jamfaa le be wo to, karambaloolu neenewo le be wo to. Wo le ye a tinna من منهج أهل السنة والجماعة هجر المبتدعة وترك مجالستهم حتى يعلم الناس أنهم مخالفون للسنة وأنهم مجانبون لهدي السلف. قال الإمام الأوزاعي رحمه الله: من وقر صاحب بدعة فقد أعان على هدم الإسلام. وجاء نحو هذا الكلام عن جماعة من السلف، منهم الفضيل بن عياض، ومنهم إبراهيم بن ميسرة، وجماعة آخرين رحمهم الله. Al-imam, a be bidammoolu, niidiyaa duŋ kewolu, a be siiɲooyaa to, toorali kuwolu miŋ ka soto wo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, ite maarii miŋ i ka niidiyaa duŋ kewolu siiɲooyaa, lonnaalu ka ite konti musilimeyaa boyindilaalu le kono. I ka a je ko ite be moolu le kono, minnu ka taama puru ka diinoo la principle baalu ka i boyindi. Wo be ke la ɲaadii le? Kaatu ko sunna duŋ kewolu kabiriŋ kiilaa la sahaaboolu to, aniŋ moolu miŋ ye i nooma kuu kendoo baaroo kaŋ, ɲiŋ bee la taaraŋ siloo to ko, i ka moolu miŋ be bidaŋo kuwo kunna, fulankafu moolu lelu mu baŋ, mooroolu lelu mu i ti baŋ, dabarilaalu le mu i ti baŋ, koriteekelaalu lelu mu i ti baŋ, hisbiyolu le mu i ti baŋ, a keta moo wo moo le ti miŋ keta sunnoo waalilaa ti, i ka jamfa i la le. Anduŋ i ka i siiɲooyaa tu jee le, i niŋ i buka sii, i niŋ i la kuu te ɲoo kono. Ɲiŋ kamma moolu si a loŋ ko, ɲiŋ moo kaari aniŋ ɲiŋ moo kaari, ɲiŋ moolu ye sunnoo le waali, ye sahaaboolu la taaraŋ siloo le waali. I ka jamfa i la puru i la kuwo si koyi moolu la. Wo le ye a tinna i buka i siiɲooyaa. Imaamoo, salafoolu doo kiliŋ ka a fo, Al-Awza'i rahimahullah, Abu Amr, muhaddith Sham. Janniŋ n bi taa ɲaato domandiŋ. Moo wo moo ye niidiyaa, Ŋa a la jallamoyi foloo, a ko ka niidiyaa duŋ kewolu, bidaŋ duŋ kewolu ka i teeriyaa, diinoo ka, wo mu i be kafundi la moolu le kono miŋ ka diinoo la principle baalu le boyi. Ɲaŋ diinoo la principle baalu m bee ye wo loŋ ne. Kalimat sahaada le mu, saloo, suŋo, jakoo, aniŋ hijoo. Kodi, anduŋ m bee kambenta wo to le, anduŋ m maŋ moo je Afrika miŋ be wolu boyindi kaŋ. Bari jaŋ maŋ tara pointoo to m be miŋ nooma kaŋ. M be pointoo miŋ nooma kaŋ jaŋ wo le mu ko, a ko a keta fulankafu moolu le ti baŋ, a keta koriteelaalu le ti baŋ, a keta mooroolu le ti baŋ. I ye a loŋ a ye ɲiŋ bee, a keta hisbiyolu le ti baŋ. A ye ɲiŋ naanoo miŋ bee fo, fo luulu, ɲinnu bee maŋ kiliŋ fo wonte. Saayiŋ koriteelaalu niŋ a keta wolu ti, ahaa. Mooroolu, saayiŋ mooroolu la problemoo mu muŋ ne ti jaŋ? So mooroolu mu bidaŋ duŋ kee le ti baŋ, aniŋ koriteelaa, because koriteelaa mu kaafiriyaa baaroo le ti. Koriteeyaa maŋ ke bidaŋo ti de. I ye a loŋ niŋ i ko bidi'a, bidi'a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be diinoo toora la, walla a maŋ tara diinoo kono, a maŋ lasiloo soto diinoo kono. Ala batoo kono, walla sunnoo kono, i ye kuu naati jee miŋ maŋ tara jee, a maŋ lasiloo soto Alkuraanoo niŋ hadiisoo to. Ntelu ŋa bidaa fahaamu teŋ. Bari saayiŋ, niŋ i naata koritewo la, hani minnu maŋ ke misilimoo ti, i ka koritewo ke le. Saayiŋ wolu dunta bidaŋ kankeyaa kono ɲaadii? Moolu ka kumoo fo le faŋ i buka a fahaamu. Niŋ i naata mooriyaa la, mooriyaa be ko, doktariyaa aniŋ ticayaa. Mooriyaa, i ye mooroolu soto minnu ka moolu karandi, i ka moolu jaara. Saayiŋ, niŋ i lafita ka ɲiŋ bondi jamaanoo kaŋ, i be duniyaa le baŋ na. Moolu dunta jee minnu ka kuriyaa ke, n sonta wo la le. Ŋa wo fo le waati wo waati, n ka soŋ wo la le. Bari niŋ i ko mooriyaa, komi mooroyaa too, ite ka wo boo le use la ka a fo ko i ɲanta ka wolu kafuɲooyaa, kaatu nte mu mooroolu teeroo le ti. I ɲanta ka mooroolu, ka wolu kafuɲooyaa, wo be diinoo la boyindoo la. Diinoo, i ye a boyindi ɲaadii le, ka diinoo la principle baalu boyindi ɲaadii? A be ke noo la ɲaadii? Hakkiloo faŋo te soŋ na a la. A ka munta le niŋ i ko i be mooriyaa, doktariyaa niŋ ticayaa baŋ na jamaanoo kaŋ. A te ke noo la. Because moolu la baluwo le be suulariŋ a la, moolu ɲanta ka karaŋ ne, moolu ɲanta ka jaara le. So, but ɲiŋ fanaŋ be looriŋ wo le kaŋ, ate fanaŋ be mooroolu le kajafi kaŋ. I ye a loŋ ɲiŋ fanaŋ yaa, Umar Jiite wolu mu bidaŋ duŋ kee le ti. Umar Jiite wolu yaa. Nte faŋo saayiŋ, I will challenge all Gambian Islamic ustaasoolu niŋ fenkoolu, ɲiŋ bidaŋ fenkoolu niŋ salafi fenkoolu. Ali m maa debate la baŋ, ŋa ali ɲininkaa, ali ye n jaabi. Ali ye n ɲininkaa, ŋa n na daliiloo dii ali la. Ali bee ka bidaa ke le. Two. I ye a loŋ moolu ka duku duku duuma i ko i la dindiŋo doolu lafita niŋ i ye debate soto. N ko i ye n ko nte be pareeriŋ ne. Ali lafita ka diyaamu sunnoo la, haa, nte ko atelu ye sunnoo boyindi le. Ali ka minnu ke bidaŋ dunkee to, wolu le ye sunnoo loŋ ka tambi ali la. Ali maa debate la, I challenge you now. Bayiri ali be a duku duku kaŋ ne, saayiŋ nte ŋa ali challenge le publicly. Ali na number dial. Ali ye day select. N be diyaamu la muŋ ne la? Mooriyaa le mu baŋ, sunnoo le mu baŋ, bidaŋo le mu baŋ? Ŋa n na daliiloolu naati naŋ. Niŋ a ye a tara tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa be ali bulu, atelu bee be sondiŋ nte la karambaliyaa la ɲaameŋ, ali bee be sondiŋ n na jaahiliyaa la ɲaameŋ, a maŋ ɲaŋ na 5 minutes wo sii la, ali maŋ n boyindi kumoo kono. 5 minutes. A maŋ ɲaŋ na wo sii la. Muŋ ne, niŋ i ye a loŋ ko Lamin Dampare, ite maŋ karaŋ, niŋ i te ɲoo saba la, wo le mu ali maŋ londoo soto, ali niŋ n si ɲoo saba miŋ na. Muŋ ne, foloo, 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 wo le mu miŋ ti, haa. Doctor Zakir Naik, kaafiri fiŋolu, aniŋ i ka sii le ka debate soto. Peaceful debate. N te ɲoo neŋ na. Peaceful le mu. Ɲoo neŋ te jee, ɲoo kajafi te jee. I la daliiloo mu muŋ ne ti? Nte ko i ka bidaa ke le, ite ye ustaasoo, ite miŋ ko mu sunniyo, ite salafiyo, i ko i buka bidaa ke. Saayiŋ n challenge. I ko nte mu bidaŋ dunkee le ti, n ko m maŋ ke bidaŋ dunkee ti, saayiŋ n challenge. Ŋa dialogue soto baŋ, ŋa a miira saayiŋ wo le be ɲiŋ baŋ na. Than i ye loo i la platform to, ŋa loo n na platform to, ŋa ɲoo kajafi. So nte be lafi la wo le la nak. Niŋ a tara ŋa a soto ali la saayiŋ, nte be lafi la wo le la, ŋa peaceful debate soto baŋ. Saayiŋ ŋa diyaamu baŋ, miŋ ye a loŋ ko m bee be tara diyaamu kaŋ miŋ na, a be ke la fammajiyo kono le ti, kuluwo kono, ɲoo neŋ te jee. Niŋ ali pareeta. Nte be pareeriŋ, ali time-o dii n na. Niŋ i diyaa bidantiyo, niŋ moo wo moo ye bidantiyo, i ye a buuɲaa, i ye a horoma, a ko ite maarii, a ka munta ko i ye deemaaroo ke musilimeyaa diinoo boyindoo le. Wal iyadu billah. Woto moo maŋ ɲaŋ na mooroo buuɲaa la, moo maŋ ɲaŋ na korite fayilaa buuɲaa la, moo maŋ ɲaŋ na jiibeerilaa buuɲaa la, moo maŋ ɲaŋ na fulankafumoo buuɲaa la, moo maŋ ɲaŋ na kaafiroo buuɲaa la, moo maŋ ɲaŋ na hizbiyo buuɲaa la. Maadaama a koyita ko ɲiŋ mu sunna waliilaa le ti, jamfaa. Ok, saayiŋ, n suulata jamfandi na le. A ko moo maŋ ɲaŋ na ka mooroo buuɲaa, koritelaa, hizbiyo, fulankafu dunkee, sunnoo boyindilaa, moo maŋ ɲaŋ na ka a buuɲaa. A la wo daliiloo, a ye a bondi mintoo le? Alkuraanoo niŋ hadiisoo, because ntelu ŋa miŋ loŋ, wa laqad karramna bani Adam. Ala ko a ye hadamadiŋolu buuɲaa le. Ala faŋo le ko a ye hadamadiŋolu buuɲaa. I jalambatulaa la moo to baŋ feŋko, a ko le hadamadiŋolu. But saayiŋ, ate le a fo ko i maŋ ɲaŋ na ka wolu buuɲaa. A daliiloo, a ye a laa muŋ ne kaŋ? Hadiisoo, m maŋ a fo lonnaa kaari ko de. Hadiisoo aniŋ Alkuraana aayoo. Lafita wo le la. A ye a laa daliili jumaa le kaŋ ko moo maŋ ɲaŋ na ka moo buuɲaa miŋ ye a loŋ ko mooroo le mu a ti? Nte be mooriyaa le kono, m maŋ a fo koritelaalu niŋ feŋkoolu niŋ de. Aniŋ koritelaalu nte ŋa i buuɲaa le, anduŋ m be i buuɲaa la le. Bari wo mu ate la own opinion. Bayiri nte be moori kuwo le to. Daliiloo be mintoo la Alkuraanoo niŋ hadiisoo to, m maŋ a fo lonnaa kaari ko, ko moo maŋ ɲaŋ na ka mooroo buuɲaa. Niŋ i diyaa kumakaŋo le mu baŋ, fo daliiloolu be a la, ɲiŋ kumakaŋo faŋo bidaa le ti. N ko bidaa, kullu bid'atin dalaala, i la ɲiŋ kumakaŋo faŋo mu bidaa le ti. Saayiŋ ŋa naa taa aniŋ a ka Umar wul Maadaama aniŋ ceeboo ɲolu, pour kana la time faa baake. Aniŋ moo miŋ ye i faasaa, i ɲaa be mooroo la, niŋ i ye a fo ko kaari mu mooroo le ti, ali niŋ a kana tara kuu kiliŋ, wo le ka ite baloo jani. Kaari mu bidaŋ moo le ti, ali i kuntaa a la, ali kana taa yaa, fo a ye tuubi, a ye a faŋ seyi. Ɲinnu mu salafoolu la baluwo ti, i tarata nuŋ miŋ kaŋ. I maŋ i dee tooɲaa la feleŋ, i maŋ moo ɲaa kono jiibee wo la. Jee, niŋ moo miŋ ka wo fo, ite ye wo ke jawoo ti, i ko ɲiŋ ka moolu kooma kuma le, ɲiŋ ka diyaamu lonnaalu le ma, ɲiŋ ka moolu neŋ ne. Kadib, kadib, ma indaka burhan ala ma tadda'i. ولهذا قال الموصلي رحمه الله علي بن حرب: كل صاحب هوى يهوى الكذب ويكذب ولا يبالي. A ko niidiyaa dunkee wo niidiyaa dunkee, a ka lafi ka faniyaa fo doroŋ, a ye faniyaa fo, a buka keyaa. Bidaŋ moolu be teŋ ne. A diyaata a ye wuliyaa fo, a ye wuliyaa fo, no problem. وأما أهل السنة فلا، يصدعون بالحق ويبحثون عن الحق ويدافعون عن الحق وأهله. هذا ديدنهم. Yoo, ko bidaŋ moolu, niŋ i ko danfaa, bidaa be keeriŋ ne ma, kende kende. Bari ntelu la Gambia niŋ Senegal a te jee, a be jee. Bari saayiŋ muŋ ne ye a tinna saayiŋ ite ye a loŋ ko bidaa be Senegal niŋ Gambia, i ka bidaŋ dunkeelu faasaa? Nte buka bidaŋ dunkee faasaa. I ye a loŋ moolu ka miŋ kumandi bidi'a la, i ka a fo moolu ka miŋ ke, misaali fee salikoolaa, Allahumma salloo le mu baŋ, mooriyaa le mu baŋ. Ite ka i tintiŋ lonnaalu le la kuwo la de, kumukaŋo la de, a maŋ ke kiilaa faŋo la kuma de. Anduŋ wolu fanaŋ ye daliiloo soto lonnaa doolu le la kumoo to wo kuwo ɲiŋ to. Anduŋ wolu ka daliiloo miŋ naati, wo le ka nte kono faa. Anduŋ nte ŋa positive effect loŋ, because nte ŋa diinoo naata sooneyandiroo, n na misilimeyaa diinoo, a sooneyaata, a naata sooneyandiroo le. Komi n keemoo Suruwaa Faati ye a fo a la kuwo kono ɲaameŋ, niŋ i dewunta, i toorota walla i saasata, i kuuranta, niŋ i la jaararoo maŋ tara moo bulu fo jalambatilaa, taa yaa, maadaama ite be miŋ ke la, wo maŋ ke fulankafoo ti. So niŋ n na misilime mooroolu be wo ɲaama duŋ, kana a fo moo doolu le dunta mooriyaa kono, mooriyaa tiɲaa. Fo wo le be a tinna mooriyaa. Dokitaroolu be jee minnu ka moolu penku, i ka i kono tiɲaa, fo wo beteyaata le. Bari dokitaroolu be jee minnu ye a loŋ ko i ka moolu opérer, i ka i maakoyi, i ye i la wuluwo sooneyaa. Fo wo haraamuta le? So mooriyaa be teŋ. Saayiŋ a ye taa i ke moo ɲolu ma, n be korontoori wo le koto. هذه سمته. بارك الله فيكم. إذن شيخ الإسلام ko, aniŋ a waajibiyaata le ka moo punish, moo miŋ ka bidaŋ moolu jayi. Allahu akbar. Ya Rabbi, niŋ Sheikhul Islam be ntolu la jaŋ, a be kawakuyaa la baake. A be muŋ ne ke la? Moo miŋ ka bidaŋ moolu jayi, a ko i ɲanta i ye a punish. Walla moo miŋ ka i la kitaaboolu warandi, ntolu la jaŋ, bidaŋ moolu miŋ bi jaŋ, niŋ diyaa dunkewolu, hizbiyolu, kitaabu maŋ tara i bulu. Kasetolu le be i bulu, muhadaraatolu, hutabolu. Niŋ i ye a fo ko kaari fulaani hizbiyo le mu a ti. I ye a loŋ ɲiŋ, a be bidaŋ dunkelu miŋ na, ali kana a miira a be mooroolu le la de. A be Umar Faaba jiite wolu le la. Tebu Caam ɲolu. Bari jee, daŋfaa fo be wolu le faasaa kaŋ bii, no maŋ tara i faasaa kaŋ. I ye a loŋ bii diyaamoo faŋo muŋ ne duŋ a la, m baloo le faata. M baloo le faata Gambia karannaalu niŋ lonnaalu ye. M baloo le faata. Ɲiŋ mu kafu sabanjaŋo le ti. Sunniyolu be jee le. Salafoolu, ɲiŋ doolu mu salafoolu le ti. I ko suufiyolu. Wo fanaŋ wahabiyalu la kafoo, m maŋ a loŋ, fenkoo fanaŋ be jee, marakaasoolu. Gambia diinoo, m baloo le faata. Ali be a loŋ na muŋ ye a tinna m baloo faata. Ali a muta n fee ŋa taa ɲaato fo domandiŋ. Tarawale mu suufiyo le be a to, suufiya, hizbiyo le mu a ti. Keemoo Faati mu hizbiyo le, Keebu mu hizbiyo le. وهكذا، بارك الله فيكم. Ali ka kamfaa wo kuwo la, m bi naa a fo la ali ye miŋ ye a tinna. Keebu خالف أصلا من أصول أهل السنة والجماعة. Ka diyaamu ɲaatonkoolu ma, sunnoo le mu wo ti, walla sunnoo tanoo le mu a ti. Sunnoo tanoo le mu a ti. Ka diyaamu ɲaatonkoolu ma mimbaroo to, ليس من منهج السلف. ومن فعله يعتبر واقعا في البدعة. فيجب عليه أن يتوب إلى الله عز وجل. أين توبته من هذا؟ Tarawale فيه صوفية، وشهد بذلك طلابه. A la taalibendiŋolu doolu kiliŋo le faŋo be a fo kaŋ. Abu Uthaymin ye miŋ Lafita ka ɲininkaaroo ke daameŋ, a ko Tarawale mu suufiyoo ti. Fo suufiyaa maŋ tara diinoo kono baŋ? Fo suufiyaa maŋ ke diinoo ti baŋ? Suufiyaa, ali a la suufiyaa la definitionoo fo n ye baŋ, ustaasoolu niŋ imaamoolu, minnu ka a fo suufi, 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 i ka suufiyoolu ke diinoo tanoo ti. Ali a fo n ye muŋ ne mu suufiyaa ti baŋ. Saayiŋ ŋa naa suufiyaa la fenkoo definitionoo jiibee fo a be looriŋ diinoo le kaŋ baŋ, Alkuraanoo niŋ hadiisoo, walla fo a maŋ tara looriŋ wo kaŋ. A ko Keebu maŋ ke sunniyo ti. Hisbiyo le mu a ti, Umar Jiite, Keemoo Suruwaa Faati, Ustaas Tarawale. I ye a loŋ ɲiŋ fanaŋ be wolu niŋ mooroolu bee le kafu kaŋ ɲoo ma. I ye a loŋ muŋ ne ye m bala faa baŋ? Gambia lonnaalu, ali ali fenkoo le, jaŋ nte maŋ tara bii, m maŋ tara ka fenkoo ke de. Ka a fo ko m be moori faasaa la, walla m be moori defense la sompi la, m maŋ tara wo la bii. Bii m be miŋ na jaŋ, wo le mu komiŋ ko Gambia diinoo la kuwo le ye m bala faa. Gambia karannaalu, Imam Faati, Ceebu Caam, Bakawsu Fofana, Tarawale, Keemoo Suruwaa Faati ɲolu, ali ye i loŋ ne, Mohamed Lamin Tuure ɲolu. Bii ɲinnu mu moolu le ti miŋ ye a loŋ ko hani i niŋ i la miiroo foota ɲoo ko. Tooɲaa, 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 niŋ m be tooɲaa fo la ɲoo ye. Niŋ tooɲaa naata ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Because i ye n na karamoo neŋ, ŋa i la karamoo neŋ, wo le ye ɲiŋ saabu. Bari wolu mu moolu le ti bii minnu ye a loŋ ko moolu maŋ ɲaŋ na ka i neŋ bankoo kaŋ. M maŋ a fo Musa Boto Seedu wolu siifaalu de, wolu maŋ kalamuta. Bari n ka ɲinnu minnu fo ali ye teŋ, niŋ a tara a be a ɲaama, tooɲaa, tooɲaa, ɲinnu faŋolu le ɲanta ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i dammaa le ɲanta ka dialogue soto baŋ, ka taa baaba ɲolu. I ye sii, i ye kacaa. Niŋ i siita i kacaata, ŋa a fo le, ŋa a fo de ka fo, janniŋ n ka ɲiŋ diyaamoo start de, ŋa a fo Wahabiya diiniŋolu ye n ko i ye ko, ali be ɲiŋ miŋ na a maŋ ke diina ti. Ali ŋa ali try keebaalu be kaŋ meŋ na ɲaadii de. I ko nte maŋ kendeyaa. I ko nte lafita ka sunnoo le kele, nte niŋ sunna moolu si a ke noo. Bari hani saayiŋ n niŋ ali be a kaŋ ne de. Anduŋ ali maŋ i kutu n na. Moolu ka ali lamoyi, ka ali lamoyi, ka a fo ɲiŋ jaahiloo la kumakaŋo kendeyaata ɲiŋ miŋ ka a ye Alkuraanoo tanka ti. Muŋ ne ye wo noo? I maŋ hikima soto i la kumoo kono. Umar Jiite ɲolu, Keebu Caam ɲolu, ɲiŋ fanaŋ be looriŋ kutubu mimbaroo le kaŋ, a be ali kajafi kaŋ. Ate faŋo, a daa bulandiŋo jee. Waati jumaa le i be i dahaa la ɲiŋ na? Bun Jee ɲolu, Mohamed Lamin Jaane ɲolu. Bun Jee niŋ Mohamed Lamin Jaane wolu la conference doo be, niŋ i ye a lamoyi logically, i ka a understand ko i la answer foota ɲoo kono, bari i nene maŋ a moyi wolu be ɲoo kajafi kaŋ. I nene maŋ a moyi wolu be loo la kutubu mimbaroo kaŋ, i be ɲoo kajafi la, i be ɲoo neŋ na. Niŋ i te wo daaji kosiba. Bii i ye lonnaa wo lonnaa loŋ Gambia, i ye imaamu wo imaamu loŋ Gambia, i ye ustaasu wo ustaasu loŋ Gambia, a loŋ ko a la horomoo farasita le. A la horomoo a farasita le. Because muŋ ne ye a tinna a la horomoo farasita? Moo wo moo bee ye i la taaliboo tuŋ kaŋ, ka a kamfandi moo doo kamma. Bee ye i la taaliboo tuŋ kaŋ, i la dimbaayaalu tuŋ kaŋ, ka a ke moo doo jawoo ti. Saayiŋ téléphone niŋ kewolu le naata ka n sika, ŋa a la n kuntunoo ti, ŋa keloo ke n taa ti. N dammaa, i ye a loŋ moo jelu le Lamin Danfa kuŋ a maŋ a je. I ye a loŋ moo jelu le Abu Irbad Musa Boto Seedu wolu koŋ i maŋ i je. Fo wo le ɲanta ka tara n teema baŋ? Because muŋ ne, ite ko ite be sunnoo le kaŋ. Anduŋ i ko miŋ maŋ tara sunnoo kaŋ wo ko, i ye a loŋ muŋ ne mu problemoo ti. Ite ko ite mu sunna duŋ kewolu ti, i ka sunnoo le balundi. I ko miŋ maŋ tara sunnoo kaŋ wo ko ite maŋ sunnoo faham. Saayiŋ niŋ ɲiŋ ne mu keloo ti, haa, muŋ ne ye a tinna moolu te sii la i ye kacaa? Muŋ ne ye a tinna? Bari ite ko wo mu salafoo le ti, ɲiŋ doo mu sunniyo ti, ɲiŋ doo mu suufiyo ti, saayiŋ keloo naata ali dammaalu teema. N lafita ka ali ɲininkaa miŋ na haa, ustaasoolu, imaamoolu, afaɲolu, ali ka i miira la sanji 20 naalaa, alitolu be tara stage miŋ to, niŋ a ye miŋ tara baluuriŋ, aniŋ ali la dimbaayaalu be tara muŋ ne level to, diinoo la karoo la, aniŋ kanoo la karoo la, hadamadiŋolu dammaa teema, muŋ ne be tara n teema? Ali ka jaŋ miira le baŋ? Ali ka jaŋ miira le baŋ? Imaamu, afaŋ, ustaasu ɲolu, m be ali bee la. Salafi, sunni, wahabiya, Morikunda, m be ali bee la. Bii Imam Fati niŋ sanji 20 naalaa ye a tara baluuriŋ, a be a tara sanji 80 niŋ feŋolu le koto ka taa 90 kaŋ. Hani saayiŋ niŋ ɲiŋ kuwo maŋ stop, a loŋ ko wo luŋo, because bii moolu be neŋ kaŋ ne, minnu be wo siyo to, i be neŋ kaŋ, a loŋ ko wo luŋ ne nendiroo be wara la Imam Fati kaŋ ka tambi bii la. Umar Jiite, wo luŋ ne nendiroo be wara la i kaŋ ka tambi bii la. Kebu Caam, wo luŋ ne nendiroo be wara la a kaŋ ka tambi bii la. Bakhaso Fofana, wo luŋ ne nendiroo be wara la a kaŋ ka tambi bii la. Muŋ ne mu problemoo ti? Imaamu wo imaamu diyaamuta, ustaasu wo ustaasu diyaamuta, moo wo moo kawandiraa mu ne, a loŋ ko moo ka soto miŋ ka tara a la kumoo ɲiniŋ kaŋ ka a kisikisi fo a be boyidaa soto la jee. Boyidaa mu muŋ ne ti? Araabu kaŋo miŋ ali ka a fasari, a maŋ ke ali la kaŋ ti. Niŋ moo ye mistakeoo soto jee, a loŋ ko neŋo le mu. Bari m maŋ a miira misilime kundaa, moo be wuli la a ye Alkuraanoo yele, walla a ye loo kutubu mimbaroo kaŋ, a ka a kanaŋ, Alkuraanoo le kanaŋ, a ka a tiɲaa. A jiibee coocoo miŋ keta Baaba Ali la, a ye hadiisoo niŋ Alkuraanoo le mix. Kumoo bee fota a ma. Anduŋ a si ke noo a ye a loŋ ne. No, there is no doubt a ye a loŋ ne. But waatoo doo le i ka tara diyaamu kaŋ, i ka kuwo doo, pointoo doo miss. A maŋ ke i la intention ti ka a miss. Bari niŋ a tara wo le, ɲiŋ ne be keeriŋ ntelu la Gambia, niŋ a tara ɲiŋ ne mu diinoo ti, ntolu nasaaraalu niŋ yahuudoolu minnu ko, ɲiŋ doolu ko ɲiŋ doolu maŋ kanda, ɲiŋ doolu ko ɲiŋ doolu maŋ kanda, ntolu minnu mu misilimoo ti ɲanta ka wolu kandandi. Ntelu dammaa le be keloo la. Ali lamoyi aniŋ hakkiloo la de, m maŋ tara faasaari be n to jaŋ de. Because niŋ a tara faasaari kuwo le mu, n te diyaamu la ɲiŋ kuwo la, because ɲiŋ be miŋ fo kaŋ bii, a be Umar Jiite wolu le, aniŋ nte niŋ Umar Jiite maŋ tara kuu kiliŋ. Kebu ɲolu, a be wolu le dooyandi kaŋ. A be wolu le ke kaŋ bidaŋ dunkewolu, kabiriŋ wolu ye ntolu ke bidaŋ dunkewolu ti ɲaameŋ. Fo wo nteŋ tooɲaa? Yaara faŋ, ite ko doo mu bidandunkee ti, doo fanaŋ ko woto mu bidandunkee le ti. N ko dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ kalamuta. Dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ i bulubaa niŋ maraa bondi ɲoo la. Niŋ ali ko wolu kamfandi ɲoo la, fo wolu si tara looriŋ mimbaroo kaŋ i be moolu neŋ kaŋ. Ite ye kafoo too laa, i ka kafoo faŋo too noo nendiroo la, i ko i ka wandi alifaalu le neŋ. I ye a loŋ miŋ kamma i maŋ naa dawo kaŋ, i ye moo bee dundi jee nendiroo. A loŋ kalamutabaliyaa maŋ tambi ɲiŋ na. Bari miŋ naata wo balafandi, alifaalu lelu be wolu kooma, i ka wo dindiŋolu support. Ceebu, n ko ali ye a je le. Umar Jiite, ali ye a je le. Imam Fati, ali ye a je le. Ali la beŋo le ɲiŋ ti de. Muŋ ne ɲiŋ ali te a moyi la, because nte maŋ a moyi i be ɲiŋ jaabi kaŋ, muŋ ne ɲiŋ ka mu salafoolu ti, anduŋ itelu buka haaɲi salafoolu ɲaa, bari n si ali maakoyi. N si ali maakoyi ka tooɲaa farabaa ɲantaŋ ali bee, karafuloo bee, karasaboo bee. Atolu minnu ko ali mu karannaa ti, ali ko ali be diina londoolu la. N ko n ŋa ali hakiloo bulandi feŋ kiliŋ na, Gambia lonnaalu. Moo keta ɲaa wo ɲaa, i kana a judge ko a bi taa jahannaba le, walla i ka a judge ko a filita le, Ala be kamfaariŋ a kamma, walla ite ka kamfa a kamma, a si ke noo Ala maŋ kamfa a kamma. Muŋ ne, ite fee Lamin Dampha filita ɲaa wo ɲaa, Lamin Dampha a si ke noo a la baara labaŋo a be miŋ ke la, wo le be a dundi la arijana. A si ke noo ite miŋ be Lamin Dampha, i ko ka suufiyolu le kele, ite la baara labaŋo i be miŋ ke la, wo le be i dundi la jahannaba. Ala maŋ i tanka la wo la. Jumaa le a loŋ i be faa la ɲaameŋ. Muŋ ne ye a tinna moolu te busy la ɲiŋ ne, i ka ɲiŋ miira i faaɲaa niŋ alikiyaama i be miŋ tara la jee? Bari i be moolu judge la doroŋ, i la pareeɲaa le mu, i fenko ɲaa, muŋ ne mu problème ti? Diinoo maŋ tara i buloo kono. Ala ye i yaamari miŋ na, wo le mu a ye miŋ fo, aniŋ kiilaa ye miŋ fo, a futandi moolu ma. Forcé wo banta le. I maŋ a fo, i ye a loŋ bidaa faŋo maŋ tambi ɲiŋ na, ka loo ka a fo nte mu sunniyoo le ti, nte mu salafoo le ti, nte mu suufiyoo le ti. Alhamdulillah, ntelu la Afrika niŋ i naata ka a jiibee, moolu le ka a fo kaari wolu mu suufiyoo le ti. Bari itelu buka taa i ye i la dendi ka baadoo i be tiikaa tiikaa la ka a fo ntelu mu suufiyoo le ti. Bari ŋa a je le alitelu ka maa ɲaameŋ. Niŋ a tara faŋ kuuloŋ be jee, aniŋ fahaamoo be jee, hikima be ali la karaŋo koto. Dindiŋo miŋ ye Umar Jiite yaamari, ali la karantaa baa, ali ye a bondi jee. Muŋ ne, a ye tooɲaa le fo a ye. Niŋ a tara ali be lafiriŋ londoolu la, ali be lafiriŋ tooɲaa la. Domiŋ ali be soŋ na la, ali niŋ a ye ɲoo saba tooɲaa kaŋ, woto londoo kaŋ. Bari muŋ ne, ali ko ali ŋa ali nomba bondi jee, ŋa ali nomba save, niŋ ŋa a je kafoo ko fanaŋ ŋa a bondi jee. I ye a loŋ ate le maŋ tara tooɲaa ɲinoo la, ate le be moo faasaa la. Ate le maŋ tara tooɲaa ɲinoo la, ali be moo faasaa la. Wo le ye a tinna niŋ salafoolu ye ali maa, ali buka footaa soto, because ali niŋ wolu be Arabi school le soto, wolu duŋ Ala naata ka i maakoyi, i ye ali la keebaalu la kulloo le loŋ. Moo te keeriŋ kulloo te miŋ na de. Niŋ moo ko i ye ŋ na keebaa la kulloo loŋ, niŋ i ye kuu loŋ, i ka fata a ma le. Muŋ na i be fata la a ma? Niŋ wo nte a bi naa feŋ ne lankenemandi la miŋ be i la keebaa deŋ na walla maloo be a faa la, a te findi la. Ali ali hakiloo tu. Nte ka ali yaamari le. Anduŋ bii dindiŋ jamaa be jee, i ko ka ustaasoolu le fenke, i la mudiroolu, i ko ka wolu le faasaa. Wolu maŋ kuu loŋ. I maŋ kuu loŋ. Niŋ n be kuu loŋ niŋ kuu loŋbaliyaa fo la, n maŋ a fo i la keebaalu de, itolu dindiŋolu le be wolu la. Nte maŋ la ka itolu neŋ, nte si la le ka i neŋ. No, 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 no. I la keebaalu hani wolu nente n bulu, a si ke noo mistake o le mu. Bari itolu dindiŋolu, n si itolu neŋ noo kabiriŋ somandaa fo tiloo ye boŋ. Because i maŋ kuluu le. Niŋ i kuluuta nuŋ i ka miŋ ke i te a ke la. Bari hani saayiŋ niŋ salafi keebaa ɲiŋ, imaamoo ɲiŋ, niŋ a siita domandiŋ, ali ye a la kumoo doolu lamoyi. Ka moolu neŋ ne kadib, na kumakaŋo moyi jaŋ. أو أثنى عليهم ويدافعون عن الحق وأهله. هذا ديدنهم وهذه سمتهم. بارك الله، بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. إذن شيخ الإسلام ko, moo, aniŋ a waajibiyaata le ka moo punish, moo miŋ ka bidaa moolu jayi. Allahu akbar. Ya Rabbi, niŋ Sheikhul Islam be ntolu la jaŋ, a be kawakuyaa la baake. N ka taa feŋ ke la. Moo miŋ ka bidaa moolu jayi, a ko i ɲanta i ye a punish. Walla moo miŋ ka i la kitaaboolu warandi. Ntolu jaŋ, bidaa moolu miŋ be jaŋ, niidiyaa dunkewolu, hizbiyolu, kitaabu maŋ tara i bulu. A be keebuu ɲolu le. Kasetolu le be i bulu, muhadaraatolu, khutabolu. Niŋ i ye a fo ko kaari fulan hizbiyo le mu a ti. Umar Jiite mu hizbiyo le ti. Umar Jiite. Tarawale mu suufiyo le baa to, suufiya. Hizbiyo le mu a ti. Kemo Fati mu hizbiyo le ti. Kebu mu hizbiyo le ti. وهكذا، بارك الله فيكم. Ali ka kamfaa wo kuwo la, n bi naa a fo la ali ye miŋ a tinna. Kebu خالف أصلا من أصول أهل السنة والجماعة. Ka diyaamu ɲaatonkoolu ma, sunnoo le mu wo ti, walla sunnoo tanoo le mu a ti. Sunnoo tanoo le mu a ti. Ka diyaamu ɲaatonkoolu ma mimbaroo to, ليس من منهج السلف. ومن فعله يعتبر واقعا في البدعة، فيجب عليه أن يتوب إلى الله عز وجل. Ke buwolu fanaŋ bidandinkewolu ti, moo doolu yaa. تروا أن فيه صوفية، وشهد بذلك طلابه. A la taalibe ndiŋolu doolu kiliŋolu le faŋo be a fo kaŋ, Abu Uthaymin ye miŋ muraajaa, أوراد بدعية, a ko Tarawele le ye a fo a ye. A ko niŋ i lafita musoo ɲiniŋ na, Li-ilaafi Quraysh ye a karaŋ kuɲaa 100, loo 4. Loo foloo ye kuɲaa jelu le karaŋ, kuɲaa 13 loŋ baŋ. Loo fulanjaŋo kuɲaa 20, walla m maŋ a loŋ, a ye a tartiib ɲaamiŋ, حسب ما ذكر. I ye a je, ite maŋ miŋ faŋo loŋ, i ye a loŋ wandi kumoo, niŋ i loota ka wo fo kutu mimbaroo kaŋ, il faut i si a fo m maŋ a loŋ. I ye miŋ fo i ye, kana wo samba kutu mimbaroo kaŋ. Ala niŋ kiilaa ye miŋ fo i ye, ustaas, a faŋ, ali wo samba kutu mimbaroo kaŋ. Bari muŋ ne keta, kutu mimbaroolu bee keta ɲoo kacafi dulaa ti. Kutu mimbaroolu bee ke ɲoo teeliŋ dulaa ti. Bii politicienolu be horomantayaa kono, i ye pour maa fo noo, politicienolu la horomantayaa warata i kaŋ ɲaa wo ɲaa. A warata i fee ɲaa wo ɲaa. Bii n na lonnaalu be horomantayaa miŋ kono, wo le semboo warata wo ti. Because muŋ ne, lonnaalu dammaalu le ka loo kutu mimbaroo kaŋ, i be ɲoo kajafi la, i be ɲoo ke la bidandunkee ti. Keeboo ko Bakawusu wolu mu bidandunkee ti, m be wo le fo la ko, because a ko mooroolu. Umar Jita ko suufiyolu niŋ mooroolu mu bidandunkewolu le ti. I ka wolu jiibee wo le ɲaama. Wo le mu tooɲaa ti ko, i ka i jiibee wo le ɲaama de. M bee ye wo loŋ ne. Niŋ m maŋ lafi ka faniyaa nakari, i ko ntolu mu bidandunkewolu le ti. Doolu fanaŋ ko ntolu mu bidandunkewolu le ti. Doolu le fanaŋ be a fo la mu bidandunkewolu le ti, saayiŋ jumaalu le mu sunna dunkewolu ti? I ye a loŋ muŋ ne be ke la sunna dunkewolu ti, haa. Bee laata miŋ na i ye wo nooma, ŋa ɲoo la horomoo dii i la. Wo tumoo la n jaŋ. Nte ko Lamin Dafa, moo be majhab naanoolu bee kaŋ. Imam Malik, Safai, Hanafi, Hanbali, sunna moo le mu ti. Because bii ntolu te n fansuŋ majhab bondi noo la. Muŋ ne, Ala maŋ ntolu maŋ taa beŋ. Hani a tara lonnaa sotota bii jamaanoo kaŋ miŋ se wo ke noo, haa, muŋ ne a te a ke la, i bee be keloo la. Fo ɲiŋ maali balafaa. N ka ali ɲininkaa le de. Ite ko kaari wahabiya le, ntolu ko ntolu mu wahabiya le de. Hawarijoolu. Ɲiŋ doolu ko ntolu mu bidandunkewolu le ti. Itolu fanaŋ ko ntolu mu bidandunkewolu, ntolu fanaŋ ko doolu le mu bidandunkewolu ti. Woto sunna dunkeyaa maŋ soto. I ye a loŋ muŋ ne ye a tinna ɲiŋ bee maŋ soto, haa? Kiilaa faŋo humu, ate mu sunniyo le ti. Ala maŋ a fo ali ye ko atolu mu sunniyo le ti. Ahlul kitab. Musilimoolu. A ye n kumandi wolu le la. Muŋ ne a tinna n te ɲiŋ toolu taa la? Muŋ ne a tinna n te ɲiŋ toolu taa la? Bari bayiri i ka kafundiŋo loo doroŋ, ka i tanoo taa, ka moolu jutundi wo la. Pour, hey, ɲiŋ moo wo moo be ɲiŋ ke moo de, a loŋ ko kuu doo be i la kuwo kono miŋ ye a loŋ ko i lafita moolu ye ite le warandi. Ka i faŋ doyandi ka a fo ko, haa, nte le maŋ lafi moolu ye warandi. A bee be lafiriŋ wo le la. Hey, moo maŋ lafi, moo buka i baŋ buuɲaa to de. Bee le be lafiriŋ buuɲaa la waayi. Niŋ i ye a, seeko, inna lillahi, i la feŋ ko, a si a fo, mashallah, alhamdulillah, barakallah, baraka, muŋ ne, a be diyaariŋ i ye le. I kana i faŋ balandi moolu ɲaa la ko ite maŋ lafi buuɲaa. Fo maa laŋ kay, Bakawusu ɲolu le wara mo baali si ka gelendi ka taafiyaa taa ka i finti, a diyaata le de. So, niŋ ite moo soto, i ko i be haasidiyaa la, a diyaamoo be siyaa la le de. Ali ŋa taa. أنا نسيت. I ye a muraajaa wo la ko Tarawele le ye a fo a ye. Wahid. Doo fanaŋ naata jaŋ, taaliboo doo naata jaŋ, aniŋ nasoo naata jaŋ. Ŋa a muraajaa nasoo la, n ko m be a la nasoo tee la a bulu. A ye nasoo ɲiŋ, alhamdulillah, taaliboolu ye a fo n ye. A ye nasoo ɲiŋ kalandi. Ŋa a ɲininkaa ye ɲiŋ bo muntoo le, a ko a baariŋ musoo ko, Tarawele le ye nasoo ɲiŋ dii i la, anduŋ Tarawele la, a ko a baariŋ musoo ko, itolu la jee, Tarawele la karambuŋo to, nasoo maŋ ke problemoo ti wo to. Ustaas ka a fo itolu ye le ko, nasoo maŋ ke problemoo ti. هذه صوفية ولا سنة؟ هذه سنة. هذه صوفية ظاهرة. Kewo naata Omar Jite yaa. أشهد الله عز وجل. Fonninkeriŋo loŋ. Kayitoo be a bulu. Awraadoolu le be safeeriŋ a bala mubtadaa. Ŋa kayitoolu taa a bulu, n ko a ye ke, ɲiŋ mu bidaŋo le ti, i ye ɲiŋ bo miŋ? So, Omar Jite fanaŋ ka bidaŋo. A ko Ustaz Tarawele ye a dii. Omar naata, a faŋo be looriŋ, a ko, Cheikh Tarawele ka ɲiŋ ke le, ɲiŋ sifa, suufiya be a bulu, a jamaa baa. طيب، suufiya be a bulu jamaa baa, أين موقفك منها؟ أين موقفك منها؟ بارك الله فيك. Kemoo Fati fele jaŋ, ali bee ye a la fitinoo moyi le, a maŋ mee baake. بارك الله فيك. Bidaa moo miŋ ye a loŋ ne ko waadih, suufiyoo miŋ ye a loŋ ne ko waadih. Yaa, niŋ a ko suufiyoo, a be nte le, niŋ a ko bidaa moo, a be Umar Jite wolu le la, Kebu ɲolu, Tarawele ɲolu. Yaa, a ka Kemoo Fati la fitinoo miŋ fo, n si a fo a ye afaŋ, ntelu niŋ Kemoo Fati ye wo fitinoo ke. Bari ite fanaŋ be ɲiŋ miŋ na teŋ, a maŋ ke diina ti. N be wo fo la i fanaŋ ye le. I be miŋ na teŋ, a maŋ ke sunna ti. Niŋ a tara i niŋ Umar Jite wolu la akiida fota ɲoo ko, walla ali la buloolu fota ɲoo ko, ali la sunnoo fota ɲoo ko, i safee le ye tara wo la baŋ? Taa i ye a waliŋ kacaa la, misilimi ɲaatonkoolu, alifaalu, imaamoolu, ustaasoolu ɲanta ka ɲiŋ ne ke. Ali ye si, seekoo, i la kutubu tambi la ŋa a moyi ko teŋ niŋ teŋ, bari nte ŋa a je teŋ ne. Kana a fo a maŋ tara teŋ, a fo a ye ŋa a je teŋ ne. Ali ye sii, ali ye munakasatal ilmiya soto. Ɲoo saboo diinoo la karoo la, londoo la, miŋ ye a loŋ moo te a kalamuta la faŋ, i be a je la wo loo dulaa to, niŋ a si ke noo ite be balandiŋ, i la daliiloo, ate daliiloo miŋ na to, wo le bambanta i taa ti. Lonnaa la muutee ɲanta ka soŋ ne. Bari muŋ ne, ali te wo ke noo la, bee be lafiriŋ a la dawuloolu la. N ko moo maŋ lafi dooyaa la de. Bee lafita waroo niŋ buuɲaa la. Woto n kana maabo sunnoo kooma. N ka a fo ntelu mu sunna moolu le ti. Nte ŋa a loŋ ne moo wo moo ka a fo a faŋ ye a mu sunna moo ti, a maŋ sunna mooyaa ka tambi nte la. Bari man nte te n faŋ kumandi la sunna moo la, Ala maŋ n kumandi wo la. Sunnoo ŋa miŋ noo jee, n be wo le ke la. N maŋ miŋ noo jee, Ala ye wo bula n ɲe, a be wo fahaamu la le. Ala la balafaa niŋ a la hinoo le warata ntelu la hadamadiŋyaa lanfoo ti. Ali maŋ wo loŋ baŋ? Ali faŋolu ka a fo le sunnoo be jee le, doolu miŋ ye a loŋ kiilaa ye moolu je le, a maŋ i fatandi a ma. Doolu be jee a ye moolu yaamari le, a te faŋo maŋ wolu ke. Doolu be jee a ye a ke le. Ahaa. Kabiriŋ ali ye a fahaamu doolu be jee a ye moolu je le, a maŋ i fatandi a la. Anduŋ a keta sunnoo ti le. A ye moolu yaamari le, ate faŋo maŋ a ke. A keta sunnoo ti le. Woto ate faŋo maŋ ɲinnu bee ke kiliŋ kiliŋ. Ite lafita nte ŋa a bee ke kiliŋ kiliŋ. Kiilaa la sallallahu alaihi wasallam, ate le bambanta nte ti. N na mala, n na kalaa Ala la, nte niŋ ate taa, a te kaaɲaŋ na. Because Ala ye ate tunkaŋ a kamma le. Wo maŋ ɲiŋ bee ke, ite faŋo a loŋ ko wo maŋ ɲiŋ bee ke. Ite ka i faŋo toolaa. Ite miŋ ye a loŋ ko i te a talantewo faŋo ke noo la. I ka i faŋo toolaa sunniyo la. Kiilaa maŋ a faŋo toolaa sunniyo la. I ye a moyi i ka miŋ fo i bota a kalama. I ye a moyi n te jaŋ korosi la baŋ? Wo miŋ ye a loŋ ko Alkuraanoo jiita ate le kaŋ. A maŋ a bee ke. A maŋ a bee ke, a la maŋ a bee ke baliyaa, wo maŋ a tinna a ye a toolaa sunna moo la. Ite kana i toolaa sunna, a la sahaabalu, wolu ye miŋ ke sunnoo ti, ite te a ke la. Wolu maŋ i toolaa sunna moolu la, ite kana i toolaa sunna moolu la. Ite lemu jumaa ti? I ka doolu ke bidankankee ti. I ye a moyi n te korosiri ke la ɲiŋ kuwo la baŋ, afaŋ? Ustaas, ali ŋa kacaa. Hey, ali ŋa kacaa. Niŋ ali maŋ kacaa, ali be bataa la le de. Ntelu se miŋ noo, wo le buka diyaamu de. Anduŋ niŋ i ye n na afaŋ maa, n be i maa la, n be i la ustaas maa la le de. Ntelu dahaara wo la fanaŋ ali keta kaŋ kiliŋ ti de. Bari n se tooɲaa fanaŋ fo ali ye. Ko atelu le moolu ti minnu ye a loŋ ko, nte hani a tara i ko Lamin Dampha i be ɲiŋ miŋ na wati 200 comme sara binaani. Foloo, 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 foloo. Niŋ moolu ye nte neŋ a be kaaɲaŋ na le. Muŋ ne? Nte maŋ ke imaamu ti. N maŋ ke ustaas ti. Kankuraŋ jambantaŋ. Niŋ moolu ye wo neŋ, a be kaaɲaŋ na le. Bari ite miŋ ye a loŋ ko, i ko Alkuraanoo le tanka. Ite miŋ ye a loŋ ko, i ye hadiisoolu le tanka. Ite miŋ ye a loŋ ko, i ko ka moolu le salindi. Ite miŋ ye a loŋ ko, i ko sunna moo le mu i ti. Ite kabiriŋ bii, moolu be i neŋ kaŋ fo luŋ miŋ na i faata. Hani niŋ i faata luŋ miŋ na, moolu be i neŋ kaŋ. N ko, Imam Fati, atelu miŋ ye a loŋ, Lamin Ture, atelu miŋ futata alifaayaa palaasoo to. Fo ɲiŋ maŋ ali miira baŋ? Sanji 20, sanji 30 naa la, Ala maa, Ala ye wo le naa ali tara baluuriŋ. Bari, fo ali maŋ a miira baŋ wo naa la, wo be a tara ali la alifaayaa futata daamiŋ, ali futata alifaa konkondiŋolu la palaasoo le. Wo tumoo bii, wo luŋo ɲanta ka a tara moolu ka ali waliŋ ne, i ka a fo ali ye, ustaas, ɲiŋ mu karamoolu ti, i fendi ali la, wo luŋ atelu maŋ ɲaŋ na ka dookuu ke, ali maŋ ɲaŋ na ka bataa. Bari wo luŋo le bi naa ke la luŋo ti miŋ ye a loŋ ko moolu be tara la atelu neŋ kaŋ ne. Hani saayiŋ. Anduŋ, ali bee dimbaata le. Ali bee wuluuta le. Ali niŋ moolu le wuluuta. Imam, Ustaas, a faŋ, jaŋ buka ali miira baŋ? Atolu kiliŋ kiliŋ naa bee la taaliboo siyaata le. Moo wo moo ye a loŋ ɲiŋ kono, Imam Fati lem baŋ, Umar Jite lem baŋ, Ceebu lem baŋ, Bakawusu lem baŋ, Lamin Ture lem baŋ, Tarawale lem baŋ, a bee ye tu, a loŋ ko moo be ɲinnu kono miŋ ye a loŋ ko a la taaliboo badalta a bulu le bii, wo ka a neŋ ne. Saayiŋ taalibe jelu le be badali la ali bulu, janniŋ m be futa la kuwo daŋ dulaa to? Taalibe jelu? Wo taaliboolu be moo jelu le kamfandi la ali kamma, i be moo jelu la, i be ali la konnanteyaa duŋ na moo jelu le sondomoo kono? Moo doo ye Umar Jite koŋ, a naata maaci. Keebu wo ɲaama, Bakawusu wo ɲaama, Lamin Ture wo ɲaama. Muŋ ne ye a saabu? Alitelu le ye a saabu. Muŋ ne ali ye baŋ kacaa la? Hani ali be ɲoo maa la ali la kutubu mimbaroo kaŋ, a ye ke londoo ti baŋ, miŋ ye a loŋ ko ali be daha la ɲiŋ na le, kaari mu fenkoo le ti, kaari mu fenkoo le ti. A bee, m be ali bee la. Ɲinnu moo te jee. Nte, daŋ i ka jumaa la support, nte niŋ suufiyoolu nte mooroolu. Bari ɲinnu moo te jee miŋ ye a loŋ nte siita a kono, n koto a ye n karandi. Bari moolu siita ali koto le miŋ ye a loŋ ko ali ye i karandi, i be ali neŋ kaŋ. I be ali neŋ kaŋ ne. Anduŋ hani saayiŋ ali ka n neŋ ne. Anduŋ luŋ wo luŋ, a loŋ ko ɲiŋ karafuloo be, i ye moo doolu loŋ, doolu be kamfaariŋ i kamma. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. A jiibee, bii ali ye dindiŋolu minnu bee karandi, i bee taata i fansu WhatsApp groupoolu loo, minnu ye a loŋ komiŋ fo wolu be jee, i maŋ Alkuraanoo faŋo tanka foloo faŋ. Alkuraanoo fasaroo faŋo maŋ koyi i ma foloo, i be a fasari la, i be a tiɲaa la. A bee lafita muŋ ne la, moolu ye a fo a ye seekoo, seekoo, seekoo. I karamoo be baluuriŋ, hani saayiŋ a be karandi kaŋ. A too bota ɲaamiŋ, i ko too lafita a ye bo wo le ɲaama. Hey, Foose Kulubali ye a ke. Wo le ye ɲiŋ dindiŋolu duŋ nendiroo la. I maŋ a je i bee ko WhatsApp groupoolu loo. I bee ko itelu be karandirilaalu, i bee ko i be tafsiiroo la. I ye Alkuraana aaya kiliŋ fo doroŋ. Hani a ko, yaa ayyuhan naas, atolu moolu wo, ite duŋ fenkoo suufiyoolu neŋo la. I ye duŋ mooroolu neŋo la. A ka a fo karamooyaa le be n niŋ i teema, buuɲaa le be n niŋ i teema, feŋ ko feŋ ka feŋ. Niŋ salafoolu taamata a la teŋ ne, teŋ nuŋ diinoo bii maa a seneyaariŋo te futa la ntolu la. Omar Jite fele, Cheikh Salih Al Cheikh, ulamau sunna, alimu min ulamai sunna. A ko Salih Al Cheikh, ra'aynahu jalisan ma'a an-nisa, kada yaqul, bimil'i fihi. Kadhib sarih. ويقول هو يحلق لحيته. حسبنا الله ونعم الوكيل. وطعن في الإمام، إمام النجمي رحمه الله، محدث جنوب المملكة، طعن فيه طعنا شديدا. طعن فيه طعنا شديدا. بارك الله فيكم. وطعن في جماعة من علماء السنة. وأثنى على سيد قطب. وأنتم سمعتم كلام شيخ الإسلام هنا. Ali ye شيخ الإسلام la kumakaŋo moyi jaŋ. أو أثنى عليهم، يرى أنه يجب عقوبته. Sayyid Qutb, a ye Kiilaa la sahaaboolu, a ye i neŋ. Annabiyomoolu, Muusa ye horomanteyaa tiriŋ a la. Ite ka wo le promote. ألا يعتبر هذه مخالفة للسنة؟ Wo koolaa moolu sotota Gambiya jaŋ, minnu ye a loŋ ne ko niŋ i niŋ Omar Jite nteŋ, i ka a je ko ite maŋ tara sunnoo kaŋ. Niŋ i niŋ Omar Jite mu, ite be sunnoo le kaŋ. أليست هذه حزبية؟ Hizbiya, ɲiŋ ne mu hizbiya ti. Hizbiya wo le mu kafundiŋo, niŋ i ye n na karamoo maa, i be a to m be i fee. Niŋ i te n na karamoo maa fee, n te i fee. N lafita ali ye wo le bula, n baadiŋolu. Ali ŋa tooɲaa dammaa ɲini. A ye i karandi, a maŋ i karandi, wo maŋ ko. Ali ŋa tooɲaa ɲini, tooɲaa bari i fanaŋ be miŋ na bula. A ye miŋ fo mu tooɲaa le ti de. Moolu be jee le miŋ ye a loŋ ko niŋ i niŋ Ceebu be kuu kiliŋ, niŋ i be kuu kiliŋ, Umar Jite wo ɲaama, niŋ i niŋ wolu maŋ tara kuu kiliŋ, niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ, i ka ite kele le. Bari a fanaŋ miŋ na wo nteŋ kuu ti miŋ ɲanta ka kele. I maŋ a je Umar Jite a be dooyaa kaŋ bii, anduŋ ɲiŋ be ɲiŋ miŋ na ka tooɲaa fo ali ye, n baadiŋ. A si ke noo, a be ɲiŋ jaamoo miŋ kono, niŋ a tara moo siyaata jee, moo doo be sali kaŋ a kooma wo luŋo, a ye Umar Jite kanu le, walla Ceebu Caamu, walla Tarawale, walla ke moo Faati. Bari muŋ ne ka ntolu impress, wo le mu ne Araabu kaŋo. So a be looriŋ, a be Araabu kaŋolu fo la, a be Alkuraana aayoolu niŋ hadiisoolu naati la naŋ. Nte siifaa miŋ mu wo ti, a tara ŋa Ceebu Caamu kanu fo ka pare. N nene maŋ ɲiŋ na kutuboo lamoyi, misaali meŋ be tambi kaŋ feŋ kaŋ. Ŋa ɲiŋ maa ka ceebu wolu fenke teŋ. Nte maŋ a loŋ muŋ ne hizbiyolu ti, muŋ ne wahabiya ti, muŋ ne suufiyolu fenkolu. I ko keebee, he, la ilaha illallah. Wolu salita jamandoo, yaara faŋ keeboo be teŋ ne. Gambiyanoo tariyaata le de, keeboo moo to, ka duŋ moo to, keeboo moo to de. Wo fanaŋ ye naŋ a ye bo keeboo la kuwo to. I te keeboo la kuma diimaa moyi la koteke. Hani niŋ a tara kuma kende ceme le moyi keeboo la. Wo luŋ kiliŋo ɲiŋ na ɲiŋ kuma kiliŋo a si bo noo a to le. Umar Jite wo ɲaama. Niŋ moo doo fanaŋ taata sii a la kutu mimbaroo kaŋ, a ye ɲiŋ na kumoo fo wo ɲaa doo ɲaama. Miŋ ye ate fanaŋ kanu, wo ye bo a to. Gambia karambaloolu be teŋ ne, dribble le, i ka ke teŋ ne. Ali ye m batandi. Ali ye m batandi le de. Bari ali ye ntolu batandi, a keta ɲaa wo ɲaa, haa, ali be ali faŋolu le toora kaŋ saama, ali niŋ ali la dimbaalu. Imam Fati, n ye a dinkeetoo fo baake, n nene ye i kanu baake le de. Imam Fati, n lafita ka i ɲininkaa miŋ na, haa, diŋolu be i bulu, haa, niŋ i ka i nenkaŋo moyi. Kana a fo i ye ko haa, i ye kiilaa neŋ ne. Ali ka a kala ali niŋ kiilaa misaali. I ye lonnaalu muta le, i ye i neŋ ne, i ye feŋ ke teŋ. No. Atolu maŋ ke annabiyeemu ti. Tooɲaa, moo bee te ali kanu noo la. Bari nendiroo miŋ fanaŋ be ali kaŋ, a semboo warata le de. A maŋ ɲaŋ futa la wo leveloo to de. Ali ɲanta ka wo to fanaŋ korosi le. Wo leveloo to haa, a maŋ ɲaŋ ka futa wo to. I ye a je bii, niŋ miŋ ka Imam Fati faasaa, miŋ bo noo a to haa, a ka muŋ ne ke a la ex, wo tumoo ntolu bee mu Imam Fati fansoolu le, n ka n daboo wulindi Imam Fati la. Janniŋ Yaya Jammeh kuwolu ka bula ɲoo kono. I ka taa loo kawandoolu le naati naŋ, i ka a play. I ka loo kawandoolu le naati naŋ, i ye a ke video fo muti. Imam Fati la ɲiŋ saayiŋ saayiŋ kawandoolu, i maŋ daraja. I maŋ daraja. Bari a jiibee doroŋ, nuŋ to, Bunjee la kaseetoolu koolaa, Gambia, ɲoom 92, 3, wolu be n saafu hani 2000 ka naa 2005 kaŋ. Imam Fati la kawandoo kaseetoo, Ba Kawsu Fofana la kaseetoo, i buka lafi ka tambi wo la. Bari muŋ ne keta? Saayiŋ bii miŋ ka Ba Kawsu faasaa, a buka lafi ka Imam Fati lamoyi, a ka lafi ka a lamoyi miŋ kaŋ na, ka a la boyidaa lamoyi. Miŋ ka Imam Fati faasaa, a buka lafi ka Ba Kawsu lamoyi, a ka lafi ka a lamoyi miŋ kaŋ, ka a la boyidaa lamoyi. Ɲiŋ ne mu keloo ti misilime kundaa. Umar Jite naata. Umar Jite nuŋ i ko keebaalu laata i la baake le nuŋ. Bari bituŋ, i fanaŋ ye wo siloo wala. Woto daajikoo miŋ be karannaa kundaa, lonnaa kundaa, ntolu ka a fo ɲaamiŋ, wo maŋ tara ntolu la donkoo kundaa. No, no, no. Ntelu niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ, n ka a fo le less business, mind your business, live your life, ŋa n na destiny plan. Ntelu daata wo to. Ntolu la donkoo kundaa. Bari karannaa kundaa jiibee, a balafaa warata. Billahi wallahi, a balafaa warata. Hey, i ye a loŋ moo doolu be jee, i buka lafi ka tooɲaa fo. I ye a loŋ nte la kuwolu be ɲaamiŋ, nte dahaata le. Ka a fo niŋ i be kuu kiliŋ ne, niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ, n na miiroo niŋ wo naata. Anduŋ n fee tooɲaa le mu, n be a fo la le, fo niŋ i ye daliiloo naati miŋ semboo warata n taa la. Because waatoo doolu, i si kuwo doo miira, moo ye kumoo fo, a ye a fo miŋ kamma, a maŋ a explain i ye, i ye a taa ɲaa doo ɲaama, a tara a maŋ tara wo ɲaama. Fo wonte. Bari niŋ ali siita ali kacaata, i maŋ a je. Sometimes, a ka soto hadamadiŋyaa kono, moo ka kumoo fo i ye, i ka fijaa a kamma, i ka kamfaa a kamma. Bari niŋ ali siita ali kacaata, fat fat a bee ka bo bala. Muŋ ne? Because a ye a explain i ye muŋ ne ye a tinna a ye a fo. Bari lonnaalu ye bo bala. منكم ما يأتي: ابحث عن الحق، وانصر الحق، وادع إلى الحق، واصدع به، ودافع عن أهله، لا تبالي بمن خالفك. بارك الله فيك. هذا هو الواجب. Tara ɲiŋ tooɲaa kaŋ, لا تبالي. Kana a miira i ye tara la tooɲaa kaŋ ne i too ye diyaa, abadan. I ye i neŋ, no problem. I ye i baa neŋ, no problem. I ye samba mansayaa ye soroŋ, no problem. I ye sunna moo jelu le soroŋ? Bidaa moolu ye sunna moo jelu le niŋ mansalu dundi ɲoo la puru i ye soroŋ? Ibnu Taymiya ye a soroŋ ne, Sheikhul Islam. A faata seloo le kono. Anduŋ a jawoolu, lonnaalu, wolu le ka taa i ye a niŋ mansa bula ɲoo la, poliisoolu ye naa i ye a arrêté, i ye a samba, i ye a soroŋ. A faata seloo le kono, rahimahullah. Al Imam Malik, a niŋ a ɲoŋ lonnaalu le dunta ɲoo la, a ye fatuwa ke, i ye a la fatuwa ɲiŋ muluŋ jawuyandi mansa ɲaa koto, Mansa ye a buutee buuteeri la miŋ warata baake. Komi i ye miŋ ke baaka wo suutoo. A buloo landi naŋ a sisoo to, a ka a buloo jindi wo witindiŋolu kono. Ali ka a je le ko Malikiyolu la madhaboo to doolu ka i buloo jindi niŋ i kabarita. I ka a fo ko Malik ka a buloo jindi le. A la bulu jindoo sababoo sunta ɲiŋ ne la. Buuteeroo le mu i ye miŋ ke a buloo to, miŋ warata a ye dimoo sii jee, a buka a buloo landi noo a sisoo kaŋ niŋ a kabarita. Jamaa le ye a niŋ mansa dundi ɲoo la, lonnaa kuruŋolu. Al-Imam Muqbil ibn Hadi Al-Wadi'i rahimahullah ye a sorondi. Al-Imam Al-Albani ye a sorondi. Wa hakadha jama'a min al-ulama salafan wa khalafan. I ye a soroŋ miŋ ne la, tooɲaa fo. So, niŋ i ye ite soroŋ tooɲaa fo la, a maŋ foloo ite la. Barakallahu fikum. Woto, diinoo niŋ ko ŋa, ŋa loo kaŋ ŋa seneyaa. I konotoo niŋ i bantoo ye seneyaa. Kana sunnoo waali, asloo to min usuli ahli sunna, i ko moolu te a fo la. Ali ɲanta ali ye kuwolu korosi baake, n baadiŋolu. Ɲiŋ faŋ faasaa kenseŋolu ali a landi. Ɲoo faasaa kenseŋolu ali a landi. Niŋ i be diyaamu la, diyaamu londoo la. I la kumakaŋolu londi daliloo kaŋ. Bayiri saama siniŋ Ala be i ɲininkaa la kuwolu la i ka meŋ fo. Idan la tubali. La tubali biman wafaqak, wala tubali biman khalafak, ma dumta ala al-haq. Fal jama'a ma wafaqa al-haq, wa in kunta. A ko ŋa i ye ɲoo faasaa kenseŋo bula nuŋ tooɲaa la, bari niŋ i be kumoo fo la, i ye a loo daliloo kaŋ. I ye a je nte fanaŋ feeyaata i ye kuma doo fo a maŋ a laa dalili kaŋ de. A ko, mooroolu, koriteelaalu, hisbiyolu, fulankafu dunkewolu, i maŋ ɲaŋ na ka i buuɲaa. N ko a ye a daliloo laa muŋ ne kaŋ? Haa. I ye a je, bii n ko a maŋ a laa dalili kaŋ, bari niŋ a taata a laa daliloo kaŋ, niŋ a ye a fo n ye, niŋ daliloo ɲiŋ a jarita, n be a taa la le. N be a taa la le. Bari woto saayiŋ nte lafita ka kuwo ɲiŋ kumfaa daameŋ na, a la audio jamfata. Miŋ ye n duŋ ɲiŋ play to, wo le mu ko, n be kuloo la kaŋ de. Miŋ ye n duŋ ɲiŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko miŋ ko, Gambia lonnaalu la kuwo le m balafaa. I ye a loŋ, waatoo doolu, a jarita le ŋa finti ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. I ye a loŋ, tooɲaa tooɲaa niŋ moo ye i la alifaa maa, ka tara siiriŋ i ye i deyi, a maŋ diyaa de. Bari, wo alifaa le muumewo bee, i ye a loŋ nte ka a fo le, n ka a fo teŋ fo ka fo. N ko, nte faa faata sanji 20 koomanto. Minnu i be alifaa maa wolu neŋ kaŋ, atelu le niŋ i ye mooroolu neŋ, a si nte niyo toora ɲaa wo ɲaa. Bari miŋ faŋo faa maa i ye a kumandi a too la i ye a neŋ, n te wo sii la de. Niŋ i ye ustaasoo neŋ, a si nte dimi ɲaa wo ɲaa. Bari i ye miŋ faa maa faŋ mu ustaasoo ti, i ye a kumandi, i ye a neŋ a too la, n te wo sii la. Anduŋ muŋ ne mu problemoo ti jaŋ, Imam Fati, Abulai Fati, Kebu Cham, Umar Jite, Bakawsu Fofana, Lamin Ture, Kemo Fati, Umar Danso, ali niŋ ali siifaalu, ali niŋ ali mununtaɲoolu, ali bee. Miŋ mu problemoo ti jaŋ, ali ye wo loŋ ne baŋ? Luŋ wo luŋ ali la dimbaalu be ali neŋ kaŋ moyi kaŋ ne. Komiŋ atolu mu diina alifaa le ti haa, ali ye muŋ ne sinfaa daaɲaa taa ka wo stop ali dammaalu teema? Ɲiŋ mu ɲininkaaroo ti. Luŋ wo luŋ, ali faŋolu ye minnu karandi i be ali neŋ kaŋ. Ali ye muŋ ne sinfaa daaɲaa taa, komiŋ diina alifaalu, imaamoolu niŋ ustaasoolu, puru ka wo kuwo ɲiŋ daŋ? Ali muumee la bee, ali la horomoo farasita le. Ali ye muŋ ne sinfaa daaɲaa taa ali dammaalu teema, puru ali bee kiliŋ kiliŋ niŋ a la horomoo soto, hani a ye a tara ali la miiroolu fota ɲoo kono? Ali ye muŋ ne ke wo kuwo to? N be ali ɲininkaa kaŋ ne de, bii n be bee ɲininkaa la de. Woto, minnu faŋolu ka a tinna moolu ka ali neŋ, walla minnu ka ali neŋ, i ka i faŋ sembendi ko ka ali faasaa le, wolu jamaa jamaa, i niŋ ali denta n bemba Adama dammaa le. Niŋ i ko n ye i faŋolu la kumakaŋo le ka a tinna i ka i neŋ, i meeta ɲoo la kumoo moyi la le, i maŋ ɲoo kajafi, i maŋ ɲoo neŋ. Muŋ ne ye a tinna i ka ɲoo neŋ? Bii moolu le ka ɲoo la audio samba i ye ka i piliŋ piliŋ ɲoo ye, aniŋ ɲiŋ WhatsApp group. Fo WhatsApp ɲanta ka wo le dundi ntolu la diina alifaalu teema baŋ? Imam Musa Boto Sedi je, wo be ɲiŋ talaboo miŋ na ɲiŋ waatoo kono, bii le ŋa wo lamoyi. A ko, video miŋ mu 30 seconds ti, i ko i ye safoo walla seferoo le muta ɲiŋ bala, i ye moolu korite i ye a ke kunoo ɲiŋ bala. Bari 30 seconds le, i maŋ safoo ɲiŋ firiŋ kunoo bala moolu ye a je. Wo koolaa n naata kayiti doo le je, i ye a laa miŋ kaŋ a be safeeriŋ jee Musa Sedi, doo Umar, Umar kontoŋo maŋ naa. Saayiŋ miŋ be wo teema daa Musa Sedi ko Gambia bii a dammaa la Musa, a ko mooroolu le ye ate dookuu. Ɲiŋ kuwo niŋ hakiloo taata le baŋ? I maŋ safeeroo ɲiŋ fintindi kunoo ɲiŋ bala. A si ke noo kunoo ɲiŋ bala i ye safoo bondi jee de, tooɲaa lemu de, i ye moolu dookuu, i ye moo korite, maŋ balaŋ de, a ka ke le. Ŋa a loŋ ne a be n na society kono. Bari saayiŋ Musa too le be a bala baŋ? Ka safeeroo dammaa ke ka kunoo bala ka layinoo safee teŋ. A maŋ ke kaatume ti, maŋ feŋ ke, too dammaa le be jee, i ye layinoo tottiŋ tottiŋ teŋ. Wo dammaa, i ye Musa Sedi safee wo le bala. I ye Umar safee teŋ. Ate ko a si ke noo ko Umar Jita ti. Bari saayiŋ n lafita ka daamiŋ ɲininkaa, haa, niŋ a tara koritewo ka taama wo le la, walla koritewo nte buu kee ti. Feŋ teŋ de, n sonta ko koritewo maŋ ke feŋ ti, feŋ keeraŋ ti. Bari niŋ a tara tooɲaa tooɲaa koritewo ka safee teŋ. Je. Hani. Woto a maŋ jari moo ye taa mooroyaa. Ka Musa dammaa safee Araabu kaŋo la. I ko i ye wo bondi kunoo le bala, komi i ye i dookuu le, i lafita i ɲaa ma walla i ye i yaayi, i siyo daŋo bee. Anduŋ wo maŋ naa firi wo kunoo ɲiŋ bala video ɲiŋ kono. Fo kayiti doo le naata ka finti, ka wo laa wo video kaŋ, ko i ye Musa Sedi laa, ko moo saba ɲoo ye a seneyaa. Muŋ ne ka a seneyaa, i lafita le a ye diyaamu. I maŋ a je a maŋ i dee noo, a diyaamuta. Bari nuŋ nte Musa Sedi too siyaata Gambia de. Feŋ miŋ ye a loŋ i maŋ a ke jee Musa Boto Sedi. Bari i ye a ke jee le Musa Sedi. I ye a loŋ ɲiŋ kuwo ɲiŋ faŋo dammaa ka a yitandi le Musa la taŋolu maŋ jaa. A la loolu maŋ jaa. Loolu fuloolu maŋ taŋo sii. Because hani moolu ye a seninte Lamin Dampha siiɲaa 13, Lamin Dampha le be safeeriŋ baŋ? Fo nte dammaa le Lamin Dampha? Fo nte dammaa le ye jawoo soto baŋ? So ɲiŋ ne be n na karamoo kundaa, ɲiŋ ne be n na lonnaa kundaa. Lonnaalu, ali ɲanta ka i baŋ kuu doo fanaŋ to. N na last point wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ka tara ali la kawandi dulaa, ali la conference dulaa, gama dulaa, walla radio to. Moo ye a plan ka i ɲininkaa, seexoo, kaari ɲolu ka taa kaburu batoolu la. I ka taa kaburoo le batu baŋ tooɲaa tooɲaa baŋ? I ka taa kaburu ziyaara le fo kaburu batoo? Kaburu batoo, i ye muŋ ne je wo to? Ite duŋ kaburu batoo 10 niŋ 10, kaburu batoo maŋ beteyaa le tooɲaa tooɲaa. Bari saayiŋ minnu ka taa kaburoo to, i ka taa kaburu ziyaara le baŋ, miŋ ye a loŋ ko n na diinoo sonta a la, fo ka taa kaburu batoo le? Seexoo, sali koolaa, Allahumma salli, i ye a ɲaadi feŋko de. Ite duŋ wo to, minnu ka a ke i ye i bee neŋ. Wo miŋ ye i ɲininkaa a la telefonoo to, a ye duŋ moo bee neŋo la, moolu bee bi naa, ite kiliŋ ne moolu bee neŋ, bari moolu bee bi naa i ye ite neŋ, ate be siiriŋ a la buŋ kono, a be tenkundiŋ. Waatoo siita le ŋa wuli. Waatoo siita le lonnaalu ye wuli. I ye a loŋ ŋa a fo ɲiŋ platformoo to le, moo wo moo ka n follow. Ŋaniya te n na miŋ tambita bii, n na Gambia diina alifaalu ye ke kiliŋ ti, anduŋ i bee ye i la horomoo soto. Hani i la miiroolu fatata. Bari, n ka bari laa jee de, barama ŋa a duŋ a kono. Bari, wo te a tinna ŋa sii, ŋa moo je, nte ŋa miŋ ke n na alifaa ti, moo ye a neŋ ŋa n deyi. Miŋ ɲanta ka ɲiŋ bee baŋ wo lemu Imam Fati, Ba Kawsu Fofana, Umar Jite, Kebu Caam, Kemo Fati, aniŋ ɲiŋ doo miŋ be diyaamu kaŋ. Moo wo moo, ite mu salafoolu ti, i mu suufiyoolu ti, i mu wahaabiyoolu ti, i mu hawaarijoolu ti baŋ. Ali sii baŋ, moo wo moo ali la ɲaatonkaŋ, ali ye kacaa. Fo ali te kacaa noo la? Niŋ ali te kacaa noo la, ali ɲoo bula. Ali la sanji 20 naa la. A si ke noo a te tara baluuriŋ de, bari a ye tara baluuriŋ, because moo maŋ a loŋ jumaa le be jumaa saariŋ de. Ali la sanji 20 naa la, a ka n bala faa le de. Sanji 13 ɲaato. Because wo be a tara la, sanji 20, sanji 13 ɲaato, bii doolu le wuluuta, sanji 20 ɲaato. A si ke noo bii minnu ka ali neŋ, wolu ye maloo domandiŋ miŋ faŋo loŋ, wolu te wo loŋ na. Muŋ na ali ka jee miira? Because duniyaa ka taa ɲaameŋ, maloo ka farasi wo le ɲaama. So woto, ka ali daani. Daaniroo lemu de. Ŋa a fo ali ye bii, n maŋ naa faasaari la de. Daaniroo lemu de. Ka ali daani, ali sii, ali ye kacaa. Gambia lonnaalu, karannaalu, imaamoolu, ustaasoolu, afaɲoolu. Ali sii, ali ye kacaa. Ali be kuu kono, i ye a loŋ, niŋ ali ka daŋ ɲiŋ ne, minnu ka a fo ali ye, seekoo, seekoo, masha Allah, i la feŋo tanindi, a ka daŋ wo le la. Wo nteŋ kuma ti de. Wo ye kumoo miŋ fo i ye, wo loolu la i ye kontaani. Bari wo koolaa i kana nendiri jelle moyi miŋ ka i niyo kuyaa. I kana nendiri jelle moyi miŋ ka i niyo kuyaa. Niŋ ite ko a buka i niyo kuyaa, haa, i la liimaaniyaa, i la sunna mooyaa, i la suufiyaa, i la hawaarijiyaa, i la salafiyaa, a tambita wo la le. Pour wo nendiroo ye i kamfaa, i la dimbaayaalu duŋ? I la dimbaayaalu duŋ? Nte, ali la ɲiŋ fenkoo, a si ke noo n diŋo a be sanji 2, sanji 6, sanji 5, bulu be a niŋ maraa boli la ɲaama, nte te tara la ali la ɲiŋ kono de. Because A keta ɲaa wo ɲaa, bii n dimbaŋ tara, nte dimbaŋ tara nte neŋ kaŋ moyi kaŋ. N be ali tolu le ye de, n be ali ma, n be ali ye. Nte diŋolu maŋ tara n neŋ kaŋ moyi de. Anduŋ nte diŋolu te n neŋ kaŋ moyi la, niŋ a diyaata Ala ye. Fo niŋ i ye n neŋ bii saama, i ye n neŋ kuwo, bari ka a fo bii le be keriŋ, i ye n neŋ bii kuwo la, n diŋolu ɲaa la. Wo te ke la. Niŋ nte ŋa wo miiroo soto n donkoo, kankuraŋ jambantaŋo, nte ŋa wo miiroo soto, ŋa wo future plan n diŋolu ye. Ate le miŋ mu diina lonnaa ti, ate le miŋ mu Alkuraanoo be ali kuŋ kono, ate le miŋ ka Ala niŋ kiilaa fo ntolu ye duŋ, atolu duŋ? Ɲiŋ ne mu n na kumoo ti. N buloolu be seneyaariŋ. Bii n naata ka ali daani le. Ali i dahaa ɲoo kajafoo la, ali si ali kacaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.